Hello! Tak, nasi żołnierze i nasi dzielni wojownicy odpoczęli. My odpoczęliśmy do boju. Wszystko jest. Ja jestem. Łeb jest. Myszka jest. Hejterzy? Jesteście. Dobra. Jedźmy z grubej rury. Tylko nie failujmy z grubej rury. Tak na odmianę może. Na odmianę. Wiemy dobrze, że to nie ma najmniejszego sensu. Możemy tak sobie strzelać do usranej śmierci. Sam Fisher. No. Kurna. Nie widzę w sumie do czego strzelam, ale strzelam. Taka w sumie metoda trochę jak metodologia hejterów. Nie wiem co piszę, ale piszę. Clear, over here. Dobra. Nie! Zostaw Roysewicza! Bydlaku! Wisisz z grzewkę, gościu. Tylko panowie, nie otwierajcie ognia. Co? Wróćcie clear! O! Za kanopą się schował. Spryciarz. O! On the tank, get there ASAP. Roger that, we're working on it. Out. Bridge. Yeah! Kurna. Martwy groźniejszy od żywego. Intel. Mamy to. Dobra. Clear. Ściągaj te goggles. Moje małe prywatne Sniper Elite. Nie wiem czy to ma jakikolwiek sens, no ale jest zabawa. Bang. Bang. Ha! Gościu sam sobie odpalił RPG pod nogi. Widulcio. Ciemno tu jak w życi. Nie ma czasu panowie, Baker, piekarz, McLeod. Nie, to strzelnica, nie powiem. Private find some się wstrzeliłem w moment. Żeby nie wypalił w budynek, jak to kiedyś mi się genialnie udało zrobić. Nie tak. To się źle kończy. Pau. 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 No.
Ale to już się chyba nam nie przyda dziś. Okej. Bravo 6, we're taking heavy fire on our position north of the overpass. Where the hell are you? Gdzie jesteśmy? No, nie wiem. Gdzieś. O ile się nie mylę, to tam gdzieś był enemy intel. Zagubiłem się. Świetny. Jaki nasz status? Do dupy. Bang. Bang. Bangarang. Tak, ja wiem, wskutek czego zginąłem. Cholesterol. Nie żarłem tego całego masła w reklamie. Flora Proactive. Jest jedna taka dzika metoda, ale to się może nie udać. Trudno, najwyżej się nie uda. Uwaga! Mniej więcej taka. I tam niech się dzieje. Skrypty tam niech idą do przodu. Trochę trzeba im pomóc widocznie. Nie, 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 nie! Ja. Cia. Jaj się tam klują. Beczki. Przepraszam. Hejterze. Nie, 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 nie. Nieudolny hating. Negative, Bravo 6. There's an enemy ZPU to the south of your position. Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers. Over. Jackson, find that ZPU and take it out so we can get some air support. Lopez, Gaines, cover him. Konto na punkciki, nie! Secure the western approach. Move. Dum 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 dum. Jackson, plant the C4 on the gun. Move. Good job. Let's get to a safe distance. We're good to go. Jackson, do it. Fire in the hole! Jackson, I've got air support on the way, but they know our exact location. Splułem monitor. IR beacon and get their attention. Out. Okay, positive ID on your Sparkle. We're coming in hot from the northeast. Stand by. UFO leci. A to tylko chopper. Ha! Two. You see anyone left down there? Nie. Negative. We got him. Roger that. All targets destroyed and we're out of here. Good luck, boys. Out. Command, LZ is
secure. Bring in the engineers and let's get this tank moving. Roger that. They're on the way. I ta Good muzyczka work. taka Out. splendid. Let's go! Go! Listen up. We don't have much Pomalowałeś po czołgu. Od razu HWDP było na nim napisać. options around the fog. Here, Jakie prymitywy. and here. And buy the engineers some time to get the tank moving. Dyn, dyn, dyn. Co jest? So, McTavish. We've got Nikolai. We're taking him to the safe house in Hamburg. ETA 0700 hours. Out. Out. Load fasta mission, please load fasta. Nie rób mi wstydu przed ludźmi, ludzie patrzą na was. Kochani, co powiecie na połóweczkę kolejnej misji? Tak, Mikołaj, tak! Dobra. Loker! Nie! Ah. Tam popioły. You're still in one piece. Get up. Lubię to. Come on, we need to get moving before the search parties get here. Jesus Christ, zobaczę twoje wąsy, już mi cieplej na sercu. Both pilots are dead, sir. Bugger. Boga. All right, the extraction. Lubię to. Far from here. Let's move out. A i ty mnie pogardzę. Bravo 6, this is baseplate. O, jest swędziucho. Ship support is on the O. way, but it will take some time before they will be in a position. Swędzące ucho to jest to, co nas zabija w Battlefieldzie. Six out. Zaraz po swędzącym nosie i swędzącym oku. Znaczy nie oku stricte, tylko... Keep a low profile. Let's stay out of trouble. To tak wolno dzisiaj biegamy jakoś. Bryce też jakoś tak drobisz jak gejsza. Get under that bridge. Move it. Captain Lewis Nikolai. All right, let's move. Hold up. We've got company. Bryce, my zawsze mamy towarzystwo. To lepiej pointuj momenty, kiedy nie mamy towarzystwa. Dziadka się czepiacie, gady? That how it's done. Area clear. All right, let's keep moving. A dziadka flashbang nie oślepił, no ale to... Tam... Uodparniacz. Spotlight, hit the deck. Stay down. Stay down. Przecież leży. Stałe mi co nie zmieni jest przecież. The hell is moving away. O Jezus! Nie. Co? Contact 6 o'clock. A bloody hell. Return fire. Nie widać ich. Ach. Nie! Jesteśmy a little bit outnumbered. Get that basement door open now. I'm on it.
Rise, bo zginiesz, ty musisz żyć. Wiem, że będziesz żył, bo jesteś w kolejnych częściach. Door's open, sir. Doors open! Ja pierwszy. Gdzie się rozkój ciśniesz? Zamykaj. Rzucajcie granaty, rzucajcie. Dynamic lighty, pierwszy, ostatni raz Call of Duty. Przypatrzcie, tak wyglądają dynamiczne światła. Na silniku Quake'a. O. It's too quiet. Where the hell did they go? Probably regrouping. Trying to cut us off somewhere up ahead. Tak kochani, w tym momencie, jako że jest too Stay quiet, sharp. my will stay sharp. I na dzisiaj żegnamy się z Call of Duty. Widzimy się ponownie jutro, kontynuując tą misję i wykonując jeszcze jedną oprócz tej. Stay sharp.